Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina ajma'in, amma ba'du. Ashabul fadilah, hadratal masyayikh, para kiai, para seppo, para tokoh masyarakat, wabil khusus keluarga bân para pengasuh Pondok Pesantren Nurul Ikhlas, tor sadhâjâ para beliau sè dengan segala hormat bhâdhân kaulâ nyo'on sapora tidak menyebut satu persatu. Tarètan tuan rumah sekeluarga, jhughân dari pihak bisan, kedua mempelai, para ajunan, para undangan. Alhamdulillah wa syukrulillah, pagi ini kaulâ bân para ajunan bersama-sama ngancaèn abhârengngin tarètan tuan rumah menghaturkan syukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu nikmat sè èparèngaghi dâ' ka tarètan tuan rumah, sè èparèngaghi ka kaulâ bân para ajunan terlalu banyak, dan sudah pasti syukur kaulâ bân para ajunan ghi' belum seberapa. Syukur kaulâ bân para ajunan masih jauh dari yang seharusnya. Tapi walaupun begitu, mandhâr-mandhâr sokkorra tuan rumah, sokkorra kaulâ bân para ajunan pagghun èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga baik tarètan tuan rumah maupun kaulâ bân para ajunan senantiasa ngaollè tambâ'ân-tambâ'ân dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan torè kita nyo'on dâ' ka Allah, tambâna keluarga dari tarètan tuan rumah, karena orèng akabin nèka tarètan bânnè pèra' campona sèttong orèng lakè' bân sèttong orèng binè'. Tapè orèng akabin nèka adalah bertemunya, bersatunya dua keluarga besar. Kedua belah pihak bisan panèka adalah masing-masing keluarga. Dan ketika acampo kalabân perbisanan, nèka pas dhâddhi tambâna tenaga, dhâddhi tambâna kekuatan seharusnya. Dan nèka tentu nikmat sè sangat-sangat besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, tapè patot èdu'aaghi. Mudah-mudahan kedua mempelai sè samangkèn panèka èsalamettèn, nèka mandhâr-mandhâr sareng Allah terros èparèngana pertolongan, èparèngana bimbingan, èparèngana perlindungan, sehingga bisa abangun rumah tangga, bisa abangun keluarga sè ontong bân ngontongaghi è dhunnya sampè' ka akhèrat. Amin. Allahumma. Mudah-mudahan jhughân sampè' èparèngè na' poto sè molja. Mala nèka bânnè ghun pèra' mantan anyar. Kaulâ bân para ajunan selaku mantan laju jhughân jhâ' bu-ambu nyo'on ka Allah. Kaulâ bân panjhennengngan mandhâr èparèngana keluarga bân na' poto sè molja ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, perkawinan panèka tarètan satu-satunya cara sè èkaridai bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kaulâ bân panjhennengngan membangun masa depan. Mèlana kaulâ bân para ajunan panèka lèbât perkawinan tarètan nèka termasuk jhughân satu-satunya cara sè èkaridai bi' Allah kaangghuy dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan melestarikan agama. Kita asokkor para bângaseppo, para ru-ghuru, ampon madâpa' Islam ka kaulâ bân para ajunan. Nèka barokana bângaseppo bân ru-ghuru mandhâr-mandhâr beliau-beliau bâdâ neng alam barzah, èparèngana kennengngan sè langkong samporna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Tapè pertanyaanna, dâ' remma dâ' kaulâ bân panjhennengngan bisa madâpa' aghâma sampè' ka ana' poto? Tugas bângaseppo bân ru-ghuru ka kaulâ bân panjhennengngan ampon tunai. Islam ampon dâpa' ka kita. Karè tugas kita dâ' remma Islam sè dâpa'a sampè' ka ana' poto. Jangan dianggap, tarètan, panèka parkara sederhana. Lambâ' nèka, tarètan, neng è Bukhara, kennengnganna ulama jâ-rajâ. Jâ-rajâ, Imam Bukhari dâri kassa', Imam Muslim dâri kassa', Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi dâri Bukhara. Bahkan empat, lima, enam generasi ghuruna Syekh Bahauddin sampè' empat, lima, enam generasi red-morèdda Syekh Bahauddin dâri kassa' kabbhi. Tapè bânnya' ca-kanca kaulâ sè dâpa' ka Bukhara samangkèn nyarè orèng notop aurat malarat ampon. Lambâ' nèka neng Andalusia, Islam, masya Allah, jhâjâ luar biasa. Tapi hanya bertahan beberapa generasi, ghemmet, samangkèn dhâddhi Spanyol, kok. Dhâddhi, Situbanda, Bandabasa, Jawa Timur, tidak ada jaminan Islam nèka bisa bertahan. Tidak ada jaminan. Lamon ta' kaulâ bân para panjhennengngan panèka nyiapkan na' poto, sè can ghellâ' satu-satunya cara panèka lèbât perkawinan. Karna Islam nèka èkoca' bâdâ lamon bâdâ sè ngamallaghi. 100 taon, 200 taon yang akan datang, mon bânnya' sè asolat, ghi' bânnya' sè apowasa, walaupun bânnya' dhusana tapè ghi' kalebur atobhât dâ' ka Allah. Bânnya' alako dhusa, tapè bânnya' jhughân tobhâddhâ. Berarti Islam bâdâ. Tapè mon pon 150 taon sè bhâkal dâteng, tadâ' ampon sè ajhâlânaghi aghâma Islam, berarti Islam ampon ghemmet. Dan ghânèka pernah terjadi neng è dâlem sejarah. Mèlana kalabân perkawinan panèka, walaupun kalakoanna panèka hanya melibatkan satu orang laki-laki dan satu orang perempuan, tapi sesungguhnya dampaknya di dalam masa yang akan datang panèka sangat-sangat menentukan. Mèlana mon kaulâ bân panjhennengngan anyo'on dâ' ka Allah, pas èkatarèma, mandhâr èkatarèma bi' Allah, kaulâ bân panjhennengngan andi' na' poto sè molja, mantan sè kaduwâ nèka mandhâr èparèngana na' poto jhughân sè molja, maka masa depan kaulâ bân panjhennengngan, Islam panèka bisa dâpa' ka na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Senneng, tarètan, jhâ' budiyân bilâ kaulâ panjhennengngan dâpa' ka sowarghâ apolong bân na' poto. Kaulâ lako enga' dhâbuna Kè Sofyan. Kè Sofyan nèka mon andi' tra-pottra ghâruwa molaè ghi' kana' ampon èpamondhuk. Termasuk ana' kaulâ nèka sareng beliau omor mungkin ghi' 5 taon, 7 taon nga' nèka, ghi' ta' sakola SD, pon èsoro mondhuk. Dhâbuna beliau, "Apolong bân na' poto rèya senneng, Bâjâjong." Apolong bân na' poto rèya senneng, tapè dinah jâ-kajâ la. Dhâggi' apolong è sowarghâ bhâi. Mon kaulâ bân panjhennengngan neng è dhunnya apolong bân ana' bân kompoy lebur, napa polè pas akompol neng è sowarghâ? Mandhâr èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè pas akompol sareng para ru-ghuru, akompol bhâreng bângaseppo, pas akompol sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr èparèngaghi bi' Allah. Bahkan, kaulâ bân para ajunan nèka tarètan, mèlana sèttong keluarga nèka menentukan masyarakat secara umum. Sèttong dhisa nèka èkoca' bhâghus, lamon masing-masing keluarga, masing-masing keluarga neng è dhisa tersebut panèka bhâghus. Sèttong kecamatan panèka bhâghus, lamon masing-masing dhâri keluarga-keluargana neng è kecamatan ghânèka bhâghus. Mangkana fondasina orèng abângon rumah tangga panèka pajhât ghellâ' ghuru maos bhâreng tarètan qori. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Dhâddhi, fondasina panèka pangatako' dâ' ka Allah, takwa. Takwa nèka bânnya', tarètan. Nèka kita asokkor èparèngè Kanjeng Nabi. Takwa nèka termasuk kaulâ bân panjhennengngan bânnè ghun pèra' neng è masjid, bânnè ghun pèra' ketika kita sholat, bânnè. Walaupun panjhennengngan ka sabâ, walaupun panjhennengngan adhâghâng, sè dhâddhi koli misalla, misalla dhâddhi napa nyamana tokang, kaulâ bân panjhennengngan akasap napa bhâi, lamon èkaniyat sareng kaulâ bân panjhennengngan ibadah, ghânèka dhâddhi ibadah. Alako ka sabâ, alako dhâddhi koli, bahkan mon èniyatèn ghânèka parjuwangan, bisa dhâddhi parjuwangan. Mon parjuwangan, ghânjhârânna lebbi polè, lebbi rajâ polè. Napa sè èkoca' parjuwangan? Abângon aghâma. Abângon aghâma neng è dhâlem abâ', abângon aghâma è dhâlem keluarga. Walaupun panjhennengngan adhâghâng, atanè, bahkan kaulâ serrèng mator. Kaulâ neng è compo' misalla maca Qur'an 2 jam, 3 jam. Panjhennengngan neng è sabâ, panjhennengngan adhâghâng, panjhennengngan dhâddhi koli, panjhennengngan dhâddhi tokang, alako malarat, 2 jam, 3 jam kèya. Padâ 2 jam pon. Tapè lamon niyatta sama-sama untuk nyarè ridhâna Allah, lamon niyatta sama-sama untuk ibadah, belum tentu kaulâ maca Qur'an lebbi otama èbhândhing panjhennengngan sè bâdâ neng sabâ. Belum tentu. Belum tentu kaulâ lebbi otama èbhândhing bân sè dhâddhi tokang. Belum tentu sè kaulâ maca Qur'an lebbi otama èbhândhing bân sè dhâddhi kuli. Belum tentu. Anapa? Lamon niyatta dhâ-padâ nyarè ridhâna Allah, niyatta dhâ-padâ ibadah. Sè jelas, ca'èpon aghâma, semakin melarat, semakin besar ghânjhârânna. Bisa dipastikan, bisa dipastikan, orèng sè neng sabâ lebbi malarat èbhândhing kaulâ sè maca Qur'an. Mangkana para ajunan sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi, kita ontong èberri'i Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga ngajarkan ka kaulâ bân para ajunan, sekalipun kita nèka bâdâ neng è ka'emma bhâi, bâdâ neng è sabâ, bâdâ è man-ka'emman kaulâ panjhennengngan akasap, ghânèka bisa èkaniyat ibadah, bisa èkaniyat nyarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mon carana Kè Sufyan, mon carana Kè Sufyan, pokon ghâbây tarakata na' poto ghânèka. Samangkèn bâk malarat pon orèng nèka nyarèya sè bisa narakatè na' poto, napaè na' poto kalabân misalla apowasa. Mon sè lambâ' nèka bânnya'. Bânnya' mon sè lambâ'. Orèng-orèng seppo nèka na' pona'an ghuru neng kalahiranna, neng èkaterbi'anna, èpowasaè. Mon lahir Senin, lahir Salasa, èpowasaè. Sehingga mon andi' ana' lahir papètto' neng arè yang berbeda-beda pèttong arè, ghi' pèttong arè apasa. Napa parlona? Ca'na bângaseppo, ghânèka merupakan cara napaè na' poto. Tapè ghulâ bân panjhennengngan walaupun kasabâ pas èkaniyat sebagai tapana abâ' untuk na' poto, bisa, bisa. Kaulâ bân panjhennengngan alako napa bhâi èkaniyat, "Ya Allah, ka'dinto abdhina malarat alako, tapè abdhin dengan senang hati mau jalani, mandhâr na' poto abdhin pamolja'aghi." Bisa. Bisa. Napa polè bâdâ samangkèn, alhamdulillah, bânnya' kompolan-kompolan sholawat, panjhennengngan bisa noro' kompolan-kompolan sholawat. Salaènna niyat abângon aghâma, ghânèka jhughân bisa èkaniyat kaangghuy napaè na' poto ghulâ bân panjhennengngan. Sè palèng penting, na' poto kita mandhâr èpadhâddhi orèng-orèng sè molja bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Molja è dhunnya, molja è akhèrat, molja ekonomina, molja, molja rèng-sabhârânganna. Mandhâr èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, neng kanja para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, perkawinan panèka menjadi sesuatu yang benar-benar sangat-sangat menentukan neng è masa-masa sè bhâkal dâteng. Mangkana, sekali lagi torè du'aaghi, mudah-mudahan mantan anyar, mantan lajuna, nèka kasadhâjâna mandhâr ètolongè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr bisa abângon rumah tangga, abângon keluarga sè bisa ontong bân ngontongaghi, ontong abâ'na dhibi', ngontongaghi dâ' ka orèng laèn. Ontong abâ'na dhibi', ngontongaghi jhughân dâ' ka kabâdâ'ân, dâ' ka lingkungan, dâ' ka masyarakat secara umum, mandhâr èparèngaghi bi' Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfirli wa liwalidayya. Amin. Mandhâr èkatarèma, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.